Frequency modulation का हर्ष पर आकाशवाणी हाफलोंग केंद्र। अभी आप सुनेंगे ज़ेमी भक्त गीत। कलाकार है कोटिंग और स्थिति का आवाज़ में। A lung kaningbe i me lei, keta leine ning gai. Buimabe a hangge nang ngau. Nai gum ra lau yan cheu ning gai, buimabe a hangge nang ngau. Ya kerunne bam gu de lei. Ningchu ning lei, ningchu ning lei, a nâu a kang, ningchu ning ze de ti hapra. Frequency modulation का हर्ष पर अभी आप सुनेंगे, आकाशवाणी हाफलोंग केंद्र। अभी आप सुनेंगे कार्बी भक्ति गीत। कलाकार हैं लालराम तांग और स्थिति का आवाज़ में। N Karbi Anglong a, NC Hill Assam. N Karbi Anglong a, NC Hill Haflong. Chi sang da, what is your name? My name was because it is a real name. Tiri ko na no tai zan English te chi sang di ze. Don't touch my meat, man.